Hallo du, wo schöön, dat du hier büst. Ik frei mi op di un düsse Meditatschoon vondaag. In düsse Meditatschoon warrst du torüch in dien Energie finnen. Du warrst Kraft tanken un dör de Uttiet, de du di nehmen deist, nipp un nau utspannen. Wi sünd mit us Energie heel oft buten von us. Wi denkt över us Taukunft na, över de Minschen üm us rüm, över all de Dinge, de noch op us töven daut. All dat lött us energielos un kraftlos föhlen. Ik möcht di inladen, mit mi op ene Reis to kamen, dien Energie wedder torüchtohalen un na un na wedder in dien Kraft to kamen. Dorför maak di dat kommodig, op best in Sitten, heel oprecht. Asbald du so wiet büst, maak dien Ogen dicht un verlööv di, heel to Roh to kamen. Nimm wohr, wat allens graad an dien Opmerksamkeit trecken deit. Nimm all dat wohr un entscheid di, dat lostolaten. Nur du büst hier för di. Aten nu eenmal deep dör de Nees in un tell bis fief. Un aten wedder ut. Tell ok dorbi bit fief. Noch eenmal inaten. Un utaten. Inaten. Un utaten. Inaten. Un utaten. Du markst, wo du ruhiger un ruhiger warrst un dien Lief sik mit jedeen Atentog utspannt. Du büst wunnervull utspannt un all dien Muskeln sünd los. Du warrst ruhiger un ruhiger. Nu ate in dien egen Rhythmus. Dien Aten kummt un geiht. Kummt un geiht. Ganz vun sülvst. Geneet, wo utspannt un wohlig sik dien Lief anföhlen deit. Stell di vör, du büst buten in de Natur. En Oort, an den du di wohlföhlen deist. En Oort, de di Kraft geven deit. De Wald oder dat Meer, villicht ok dien Goorn oder doch de Barge. Du sittst nu seker an dien Kraftoort. Ate deep in un ut. De Sünn schient warm op dien Huut. De Wind weiht sachte in dien Gesicht. Nimm all dat wohr, wat üm di is. Wat kannst du sehn? Wat kannst du föhlen? Un wat kannst du hören? Nu kumm mit diene Opmerksamkeit torüch to di. Stell di vör, üm dien Lief liggt en Sleier, en wunnervulle Sleier in dien leevsten Farven. De Sleier hüllt di in. Disse Sleier warrt di hölpen, torüch in dien Kraft to kamen. Du dröffst di hierför nu dien Energie leevtallig von all de Minschen, all de Dingen, all de Situationen, de se di trocken hebbt, wedder torüchhalen. All de Energie, de du hüüt un de verleden Daag verschenkt hest. Dat kunnen Minschen ween, Minschen, den du heel nah büst. Oder aver Minschen, de du nich kennst. Minschen, de di argert hebbt. Oder de lüttschen Energievampir, de af un to in us Alldag opdükern doot. Du hest jem dien Opmerksamkeit schenkt. Un nu dröffst du de Energie wedder in reiner Leev torüchhalen. Aten dorför deep in un ut. Mit jedeen Inaten nimmst du dien Energie wedder in di op. De Energie, de to di fleten deit, warrt dör dien Sleier rein, strahlend un föhlt sik so week un warm an. Mit jedeen Utaten verdeelst du dien Energie in dien helen Lief. Von dien Kopp bit in dien Fööt. Aten in un ut. In. Laat all de Energie to di kamen. Un ut. Verdeel de Energie. In. Un ut. Na un na kummt all dien Energie torüch dör dien Sleier in purer, kraftvuller un positiver Form. Un du markst, wo du jümmers mehr un mehr Stärke gewinnen deist. Jedeen Zell von dien helen Lief füllt sik mit ne'er, frischer Energie för dat Leven. Nimm wohr, du warrst jümmers kraftvuller un kummst vull in dien Mitt. Wat hett di sonst noch Kraft nahmen? Oorte, Opgaven, Deadlines oder dien egen Ansprüük? Haal di ok von all düssen Saken dien Energie wedder torüch. Du föhlst di nipp un nau in dien Balance, in dien Mitt. Kraftvull, vull Energie un ruhig. Du büst in dien Kraft ankamen. Laat dien Sleier deep dankbor von dien Schullern sinken. De Sleier fallt to de Eer. Du sühst, wo dien Sleier üm di op de Eer liggen deit. Na un na warrt de Sleier von dien Eer opnahmen. Un dor, wo de Sleier in de Eer sinkt, kummt nu en Symbol to'n Vörschien. Kiek di an, wat för en Symbol dor vör di sweven deit. Dat is dien egen Energiesymbol. Nur för di. Dat Symbol erinnert di jümmers hier an düssen Oort. De Oort, an den du di dien Energie torüchhalen kannst. Nimm dien Symbol deep in dien Hart op. Un langsam warrt de Biller wedder blass. Dorför tell ik nu von veer rünner. Veer, nimm en depen Atentog dör de Nees un aten lang ut. Dree, nehm de Ünnerlaag ünner di wohr. Twee, rull langsam dien Schullern un beweeg dien Hänn, beweeg dien Fööt, beweeg dien Arm un beweeg dien Been. Een, form dien schöönstet Smustern un maak de Ogen apen. Laat dat Geföhl in di wirken. Integreer, just so as du magst, dien Symbol, dat sik di wiest hett, in dien Alldag. As Bild an den Köhlschrank, as Hinnergrund bi den Telefon oder in dien Kalenner. As lüttjet Erinnern an dien Oort der Kraft un Balance. Un nu gah vull in dien Kraft in dien Alldag. Ik bün mi seker, dat warrt en wunnervulle Dag hüüt.